Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Dawqtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kali-euq lafkhoer jawr-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Nar-aq sher, Kali-euq lafkhoer laer aer-eu dawq heudawq-aq, Miqyaer-euq gharduq dawq dawqma tiqdawq pyeuf mae. Jarlif yawshuif dmq lafkhoer dawq heudawq 170 pov dzaeqni ymq taq-euq mae. Kali-euq lafnyir paw yawyanr, yawshir, yawcawv, yawbyov ardeuv artiv-anr nae, Kali-euq lafkhoer paw yawshaef bya-eu daef-eu jeq ya-eu yabuq ir-eu artiv-anr yajawr-eu garkawv ghovshaw-eu-aq, mirtsaq heu khoertav-euq lafkhoer nae gordzaeq dzaeq-eu yaqsiq tsawrganr pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr Kali-euq lafkhoer laer aer-eu garkawv heu bi ghovshaw nyani gharduq, ircuf lafkhoer bartirsaq mr-eu yanr bifnaeq laf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq tsawrhaq yawshuif pyeuflarni aqjox-aer aqjeq pyeuflar-eu nga laer toeqmaeq-eu arbar pyeuf mae. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 3, 11, yawhuiq 6 yawnyir 3, 11 lafkhoer hawsher. Aqdui ghawqmya ghaq bartirsaq hageuf-awr, Yeqsur Kali-anr gawqler-eu deuq-aq, bartirsaq hageuf-eu lafkhoer aqyawf shir-euq jeq-anr khawf gawqler-euq gar nawmaf maqsiq nya-eu te lor. Khoermirnae, aqdui bartirsaq hageuf-eu lafkhoer aqyawf shir-euq jeq-anr gawqler-awr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bibaf panq-eu ma. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer baqdanae Kali shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq lof-aer, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Aqyawf shir-euq lof-aer durni, aqdui aqyawf naeq-aer gawqler-euq nar, aqyawf ghofdaef lar-euq lof-aer durni, aqdui aqyawf naeq-aer gawqler taef-a. Aqdui iqbax-euq zaqkhav maqpar yageuf-aer, iqbax-euq mawrdo heu-anr lavcawv nyani, aqdui-euq yawoer ghaq aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer lafyaq khoertav bitaf taeq-eu ma laer aqdui siqnya ma. Aqjeq mirnae aernar, shir-euq tsawrhaq iqbax-anr nae buq ir-eu mae. Aqdui Kali naeq-aer shir nar, aqdui khawf aqyawf naeq-aer yadaef taef-a laer jan-eu ma. Kali shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq mirnae, aqyawf tiqjawr-iq maqpar shir mae. Shir-eu jeq aqyawf-anr maqpar uvlanr nya mae laer aqdui siqnya ma. Aqyawf shir-euq khoer-aq, iqbax-anr tafler-awr tiqpov shir-euq taef khawf, dawqtawvluf-eu gharduq luiv-eu mae. Aerkhawf, aqyawf daefluf-eu-aq, Miqyaer-euq gharduq mae. Khoerlof-aer durni, nawmaf khawf iqbax-anr nae siqjeur-awr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq gharduq daefluf-eu tsawrhaq ma laer yawqhar yawqha sawr-awq. Nawmaf-euq siqnya-eu, nawmaf-euq nuikhanr-anr maqya narhaq geufni, nawmaf-euq siqnya-eu mawrdo-anr iqbax nae taqbi uvlanr. Nawmaf-euq arsaer deuq maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu gar ymq-eu keuka bipyeuf ni iqbax-anr taq-a naeq. Shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq tsawrhaq lof-aer yawqha-euq mawrdo Miqyaer-anr anaeq-awr, nawmaf-euq arsaer deuq khawf tsaq-eu dawr-eu jeq-euq gharduq ymq-eu keuka pyeufni Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawmaf yawrdawq khofdawq-eu uqmov maqpar jawr-aer, guiqlanq yawdzanr-euq uqmov jawr-eu mirnae, iqbax nawmaf-anr maqpar uvlanr luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq bartirsaq hageuf-eu naeq-aer, Kali naeq-aer gawqler-euq ma. Kali naeq-aer aqjeq gawqler-euq le laer aernar, Yeqsur lafyaq-anr bi taftaeq-eu lof-aer, aqyawf shir-euq lafkhoer hawr-eu, aqyawf ghofdaef lar-euq lafkhoer gawq-eu ma. Aqdui bartirsaq hageuf ngae, ircuf-anr ur-ir-awr daeqpuf-eu ngar ghae, Yeqsur naeq-aer shir-euq ma laer aermawf mae. Ircuf-anr nae dovlar ngae, ngar ghae Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer ghofdaef lar-euq ma laer aermawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq aerngae, oermr bar-eu yanr heu arhu banae, tsawrhaq yawqjeuq yawqtsa navluf tawqka lef-awr, yawqyeu baw-awr taqhuiq-awr, barghaq-eu nar nyiq ghaq tiq ghaq taef-aer pyeuflar-euq mae laer jan-eu nuinoeq nuijan heu khmq byacaevni mawrlar-eu mae. Yaqmiq aqbur tiq ghaq yaqyo aqli-anr danqdzaq ir-euq nar, yaqyo aqli khoerghaq-euq yaqmiqzaq laer tsawrmyanr ya-awr, aqyawf-euq khaqdzerzaq-euq arjeuq arca-euq tsawrmyanr pi-awr, khaqdzerzaq-euq shaqbymr kharngeur-eu jeq dawqtawvluf, yaqmiqzaq-euq shaqbymr pyeuflar-euq mae. Heugar durni, aqdui khawf Kalizaq pyeuflar-euq nar, Kali-anr gawqlar-euq mirnae, miqshuif pyeuf-awr Kali-anr danqdzaq ir-euq mirnae, Kali-euq arjeuq arca ya-awr, Kali-euq shaqbymr aqdui-euq shaqbymr pyeuflar-eu mae. Kali kharjav-eu jeq Kalizaq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq jeqbir of-eu mae. Jarlif yawoer lafkhoer khawf ngae, Lurta khawr-eu Bawrya-euq garkawv heulof-aer boftaq-euq gar yamawr-euq ma. Lurta sanqbof-aq, Lurta Bawrya-anr maqdanqdzaq ir ngae, aqjox-aer shaq-euq khawf, Bawrya-anr danqdzaq ir-euq taf nar, nuisar yalar-euq garkawv boftaq-euq sanqbof mae. Lurta yawhuiq 3 yawnyir 1, aryamq arcuiv myanlar ghaq ngae, Nawrmi Lurta-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawr nymrjir bawlarni nawq-euq gharduq khaqdzerzaq tiq ghaq ngar sharcaw naeq ma. Nawq nae caernmr ghov ir-euq daeyar khoerkawq-eu yawsanr pyeuf-eu Bawrya-aq, aqdui paeqyaq-euq aqyuif aqnyir tsaq-eu nawr khawf siqnya mae. Ngar aer gar narhaq sher. Nymrcif aqyawf caer baw shawrluf taef-a. Nawr ircuf juif-awr cir yawshaw jeq laeq-awr, maeqtsoeq yawshuif dmpar-awr aqyawf caer bawluf gar ir-awq. Aerkhawf, aqyawf maqdzaq maqdawr daev khoerkeuvni, nawr khoergar irkeuv taq-euq aqyawf-anr taqbi siq. Aqyawf yufler ngae, aqgeu gar yufler nga laer yawmuiq-aer hawtaq-awq. Aqyawf yufkhav nar, aqyawf-euq dawqpae le-awq. Aqyawf dmluf-eu arbui buidanq gheu dir-awr, aqyawf-euq aqkuir dawqpae yufler-awq. Nawr aqjox-aer yajanr-eu garkawv aqyawf nawq-anr aernaeq laf taef-a laer aernaeq ngae, Lurta aer-eu, Aqma-or, nawr kharaer-eu lof-aer ngar mr ma laer aer-eu mae. Khoernar, Lurta Bawrya caer bawduq-anr ir-awr, Nawrmi nae aqyawf-anr kharaer naeq-eu lof-aer janr-euq mae. Bawrya jaqdaev dawrdaev ghaq-awr, caerbymr dawqpae yuf-eu mae. Aqyawf yufkhav ghaq ngae, Lurta ciqcurni le-awr, arbui buidanq sheuqdir-awr, Bawrya-euq aqkuir dawqpae yuf-eu mae. Saerghanr caelar ngae, Bawrya uqnoeq noeq lar-awr, yufyar povlav par ngae, aqyawf-euq aqkuir dawqpae yaqmiqzaq tiq ghaq yuf gar yamawr-awr cawqguv ir-awr, aqsurghaq te laer narhaq ngae, Lurta aer-eu, Ngar-aq, Irsaqyaq Lurta ma. Nawr-aq, ngaq-anr khawpir-eu tsaq-euq ngaq-euq aqyuif aqnyir mae. Teumirnae, ghawqshaq gaq-awr ngaq-anr sheuqnaeq laf-awq. Bawrya aer-eu, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif luf-ur. Nawq-euq khaqdzerzaq-euq arjeuq arca-anr nawr sarjax yif duidui-eu garkawv, nymq-mr nawr mr-eu heu navmaqtser, nawq-euq yansar aqma-anr nawq nae mrnaeq-eu gardeuq sarkir pyeufluf mae. Iqnan keuvni smrmuiq muiq gar maqaer, irsaq saq gar maqaer, yaqguq tiq ghaq nav-anr danqdzaq ir ma laer nawr maqnoeq-a. Lurta-or, nawr tiqjeq taqpar noeqshaq. Meuq heumeuq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, nawr-aq, muiq-eu yaqmiq yaq tiq ghaq mae laer siqnya luf mae. Nawr kharaer-eu jeq ngar mrnaeq ma. Nawr aer-eu tsaq mae. Ngar-aq, nawq-anr aqyuif aqnyir pae-eu mirnae, nawq-anr hawpir-eu tsaq mae. Aerkhawf, ngar navmaqtser nawq-anr aqyuif aqnyir pae-eu tiq ghaq jawr-a siq. Nymrcif heugar jawr tawq. Tsawrhaq khoerghaq nawq-anr hawpir naeq mawf nga lor laer ngar nishawq uqshawq narhaq-ir ma. Aqyawf nawq-anr hawpir naeq mawf law nar, muiqdzaeq taef-a. Aerkhawf, aqyawf nawq-anr maq hawpir naeq mawf nar, ngar nawq-anr hawpir naeq ma laer daefluf-eu Miqyaer maeqshi, ngar nawq-anr sarjax dzaq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Aqcawq aqyawf-anr maqbi mawrni uqbya maqbya lar minav-aer tur-euq mae. Aqyawf khoergar jawr-eu bawrya tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq maqbi siqmawf-a. Bawrya Lurta-euq paerkhanq paermanr-anr caer tiqjov dzaeqni saev-anr naeq-awr, bafpu khoertav bafdav naeq-awr, Lurta caer baf-awr meuq-anr ghofler-euq mae. Irkanr ghofkeuv ler ngae, Nawmiq ghofkeuv lar maqlor coer laer narhaq-euq mae. Bawrya nae kharaer naeq-eu jeq dawqtawvluf, Lurta Nawmiq-anr jawrnaeq-eu mae. Lurta aer-eu, Ngar nawr jawrgar yawqngaef-aer maqya ghoflar-a laer paraer-awr, caer heudeuq bibaf laf-euq mae. Nawmiq aer-eu, Tiqjeq maqngeur-a coer-or. Uqduq aqjox-aer duq lar nga laer hawtaq-awq. Garkawv heu uqduq maqlav duq-eu khoerkeuvni, bawrya maqpar naq-ar laer aer-eu mae. Uqduq duq lar ngae, bawrya Lurta-anr sheuq-eu mae. Lurta yaqkhav lof-aer irsaq irtaw pyeuf-eu khawf, bawrya-anr danqdzaq-ir-awr ghaqnaq ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer sanqbof aqdui-anr Miqyaer-euq tsawrhaq deuq gharduq ghaqnaq naqduq jav mae laer aernoeq naeqlaf-eu mae. Miqyaer naeq-aer yawshuif shuif-aer cawqcawq-eu, Miqyaer nawq-anr hawngae, nawr aqjeq mr-awr aqjeq maqmr-euq nga laer maqngeur-eu, nawr aqsurghaq la laer haw-eu mae. Nawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu khawf, aqjeq mr-awr aqjeq maqmr-euq navmaqtser, yawqha aqsurghaq le laer siqnya-awq. Nawr jeular ngae, yawshir khawf nymq-mr-aq yawdaef mae. Arhu-aq, iqbax yaq pyeuf-eu khawf, nymq-mr-aq, cawshawr mae. Miqyaer nawq-anr aqjox-aer haw-eu nga laer hawsher. Aqyawf-anr khageuf-awq. Aqyawf-euq tsawrmyanr-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr, aqyawf aqyawfmaf-anr aryaq bif-eu mae. Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu-aq, tsawrjeuq tsawrca baqdanae maqngeur. Shiqshaq jir-euq nuinoeq baqdanae khawf maqngeur. Tsawrhaqzaq nuinoeq nuilov baqdanae khawf maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq-eu baqdanae pyeuflar-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu tsawrhaq yaqkhav maqngeur-aer, yaqyo pyeuflar-eu mae. Yaqyo pyeuflar-eu mirnae, Kali baqdanae Miqyaer-euq jeqbir of-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 5 hawr-eu 6, yawhuiq 1 yawnyir 5 hawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, shir-euq tsawrhaq deuq-anr nae ghofdaef baebae lar-eu ghaq pyeuf-awr, mirtsaq-euq sanqpaq deuq khoertav uvlanr-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, sarjax yif-eu lafkhoer sarkir kamq-eu Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq nawmaf-euq khoertav javluf-ur. Aqdui-anr gaq-awr aqyawf-euq siq nae aqdui-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawf aqdui-anr Sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq Aqda Miqyaer-euq pirma pyeuflarni janrnaeq laf-euq mae. Yawshaef khanqsaer hawr-eu uvlanr-eu baoq li-eu maqbaw ni aqyawf-anr ofluf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr heugar aerlaf-euq heudeuq ya-eu geurni aqjeq yamr ta. Miqyaer nawq-anr maqgeur-eu khawf, kakhof-eu jeq bif-eu mae. Gaq-eu jeq baqdanae mae. Aqdui Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeufluf ngae, Miqyaer-euq zaqyo shirdan-euq mirnae, Miqyaer-anr tsaqler joeler-euq ma. Aqdui aqyawf baqdanae Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caerluf ma. Yeqsur aqdui-anr povle-awr, aqdui gharduq kamr shir naeqlaf-awr, aqdui hawr-eu Miqyaer yawkaq jav-eu kapyawr-anr ngawqpyav-awr, aqyawf naeq-aer bitaf bijoer ler-eu garma lavdanr naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan-awr aqyawf-anr khageuf nar, Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, Miqyaer naeq-aer mq khoertav mqmaq maqbyav zarzir yadaef yajawr mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu jeq maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu jeq maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu jeq maqaer jircoer, maqgui jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma shuir-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Shiqbuq lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zuirjir ngae tiqnan shiqbuq lanma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq-iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yajawr le.